Quedamos con Alejandro, de Aves Cantábricas, con el que llevamos saliendo desde 2020, porque sabemos que con él siempre es un seguro. Recorrimos con él la marisma y sumamos una buena ristra de especies al listado. Lo más interesante es poder contemplar y escuchar el millar de barnaclas carinegras que desde hace ya unos años pasa el invierno aquí. Esta especie, llegada de la Siberia rusa, viene en busca de una planta marina que ofrece la marisma y se agrupa con marea baja junto a silbones para alimentarse de ella. De verdad os digo que observar esto es todo un espectáculo, no nos quedamos un año sin visitarla.